Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб чехь цӀеялъул заралалъул хӀакъалъулъ: «ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه». ЦӀезабичӀила инсанас къвачӀа квешаб жиндир чехьалдаса. Жиндир чехьгӀан квешаб къвачӀагӀан инсанас цӀезе гьабичӀилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. حسب ابن آدم, гӀелила Адамил лъимадуе, لقيمات يقمن صلبه, цо дагьаб кванараб жо досие гӀолила жиндир мугъ кколеб. فإن لم يفعل, нагагьлъун гьеб гӀечӀонани, гьедин гьабичӀонани, فثلث طعام وثلث شراب وثلث للنفس. Лъабил бутӀа квание, лъабил бутӀа гьекъезе, лъабил бутӀа хӀухьлае. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис.